Angikam Bhuvanam Yasya. Angikam refers to the expression of body through graceful movements, postures, and gestures in classical dance. It is an essential accept that brings life and meaning to every performance. Please enjoy this beautiful presentation and encourage them with your warm applause. यस्य वाचिकम् सर्वमालयम् आलिकम् भुवनम् यस्य वाचिकम् सर्वमालयम् आहार्यम् चन्द्रतारादि तं वन्दे सात्विकं शिवम् आहारं चन्द्रतारादि तं वन्दे सात्विकं शिवम् आङ्गिकं भुवनं यस्य वाचिकं सर्वमालयम् आङ्गिकं भुवनं यस्य वाचिकं सर्वमालयम् आहारं चन्द्रतारादिकं वन्दे सात्विकं शिवम् आहारं चन्द्रतारादिकं वन्दे सात्विकं शिवं सात्विकं शिवम् शिवं Guru Brahma, Guru Vishnu, Guru Devo Maheshwara, Guru Sakshat Parabrahma, Tasmai Shri Gurave Namaha. Guru Brahma, Guru Vishnu, Guru Devo Maheshwara, Guru Sakshat
परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः तस्मै श्री गुरवे नमः गुरवे नमः गुरवे नमः सारे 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 Sorry,